Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме махкахой, иштта хӀокху муьрехь Швецехь дӀабаьхьна болуш гуламехь хилла болу вай вежаршка хӀинца суна ала луург хӀун ду, оцу Швецехь дӀабаьхьна болуш гуламехь хилла болуш вай вежарша вовшахтоьхна тоба яра. И тоба вовшахтохар бахьана хӀун дара, хӀинца хӀокху ноябрь баттахь вовшахкхеташ вай къоман цӀарах гулам бу аьлчи, вай вовшахкхеташ вай вежарий бу аьлчи, и гулам бечу хенахь накъосталла оьшуш дели, вайгахь долуш, вай далуш долуш агӀор накъосталла деш, царна оьшуш долуш хӀуманна куьг кховдар аьлла, иштта вовшахтоьхна оцу нийятца кхоллаелла тоба яра хӀара. ТӀаккха хӀинца тхан болх чекхбаьлла, хӀинца и болх чекхбаьлча, хӀинца долуш долу хьал шуна довзийта гӀерта со. Тхо вовшах а кхетта, тхай цигахь болу вай вежарий, вай вежарий буй хууш, тӀаккха кӀеда, мерза, хаза, царна оьшуш долчу агӀор тхай оха дан леринарг аьлла, тхай къамелашца, юха яздина кехат иштта дӀахьийтар нисделира тхан церан комитет цӀарах дуй. Церан комитет хьалхаваьлла Джамбулат ву, Сулейманов. Джамбулат суна цӀера дуьйна вевзаш ву, кхузахь вевзина а вац. ТӀаккха оцу кехатца сан къамел дӀахьийтар нисделира Джамбулате дуй. ТӀаккха цара шаьш жоп лур ду, шайн цхьа аьтто ма баьллехь аьлла, оцу жоьпе хьоьжуш цхьа ха дӀаелира тхан. Юха зӀене а ваьлла, делахь, Джамбулат, шу цхьа тоба, шу цхьа гулам бан гӀерташ хилча, шу цхьа сихдохкуш хир ду шу. Цхьа гӀиллакхехь ма дацара, дацахь, шайн цхьа аьтто баьлча тхан оцу кетан дуьхьал аша жоп даийча. Иштта и лууш, оха кхоьллина йолу тоба а яра и лууш, цунна жоп даийтина шайн цхьа аьтто болчу хенахь аьлла, юха хабар дахьийтар нисделира сан Джамбулате. ТӀаккха Джамбулат зӀене а ваьлла, цо Дала мукъалахь хӀинца цхьа кӀира даьлча шаьш жоп лур ду хьуна аьлла, иштта оцу жоьпе хьоьжуш и кӀира дӀаделира тхан, юха цул тӀаьхьа ха яьллачул тӀаьхьа оцу Джамбулат, оргкомитета церан тобанна юкъахь волуш Сайд-Ахьмад ву, вай ваша. Цуьнга делахь иштта Джамбулате аьлла а дара, цо дош делира цхьа кӀира даьлча шаьш жоп лур ду аьлла. ХӀинца и жоп доцуш дисна тхо, хӀинца хьо юкъе а хьовзий, иштта жоп даийтар тӀехь долуш долу хьал мелла а жигара даккхахьара ахь аьлла. И вистхилар бахьана долуш цара тхуна жоп даийтира. ТӀаккха и оха дӀадаийтина долу кехат, цара хьадаийтина долу кехат хӀинца шу тидаме а дуьллур ду, оха доьшучунна деша аьтто хир бу и, ладугӀучунна ладогӀа аьтто болуш хир ду и. И кехат, цара хьадаийтина долу кехат, оха дӀадаийтина долу кехат санна доцуш, тӀаккха вежаралла, юкъахь вежаралла а хилча, цхьа лерам боцуш, цхьа юкъахь цхьа вежаралла а хилча, иза лерам боцуш даийтина кехат хийтира тхуна. ТӀаккха и кехат даийтар бахьана долуш тхуна массарна а иза вас хилла. ТӀаккха и вас аса Джамбулате ала а элира тхайн хилла йолу вас. ТӀаккха таханаг санна оцу кехатехь долуш долу хьал тхо хьакхалуш дацахь, аша яздина долу кехатехь долуш долу хӀума тхо хьакхалуш дацахь, аша тхуна йина йолу вас Аллахьан хьалха шу жоьпаллехь ду шуна, тхо хьакхалуш дацахь, нагахь санна тхуна тӀехь далахь, и тхо хьакхалуш далахь, аша кехатехь яздина долу хӀума Далла хьалха шу бехке дац шуна. ТӀаккха и хьуна дӀаала а лаьа суна аьлла, иштта оцу хьокъехь а къамел хилира тхойшинна дуй. Юха цара кехат, оцу кехат бухахь, оцу кехата жоп луш, кехат хӀоттийна таг мила ву аьлла, оцу буха яздина билгалдина фамилеш яцара церан. Юха Джамбулате элира аса, Джамбулат, и кехат аша муха яздинехь а, Алла реза хила шуна дуй, тхуна жоп даларна а дуй, тхан лерам а бина, и тхуна цунах вас хилла хӀума а дац. Но делахь оцу бухахь и фамилеш ца хилча, оцу бух хӀуттуш верг мила ву тхуна хаийта, оцу бух и фамилеш язъяхьара аша аьлла. Джамбулата элира соьга, шен фамили оцу бух язъян мегар ду шуна, Масхадов фамили оцу юкъе язъян мегар ду шуна, Бибалатов фамили оцу юкъе язъян мегар ду шуна, Сайд-Ахьмадов фамили оцу бух язъян мегар ду шуна аьлла. Юха аса элира аса Джамбулате, Джамбулат, делахь иштта оха яздеш цхьа товш ца хуьлу хӀара дуй, я цхьа низамехь ца хуьлу хӀара. Аша кехат хьадоуьйтуш, аша бух шайн фамилеш язйина, бух хӀуттуш волу таг мила ву тхуна хаийта. И кехат аша шаьш язйина хьатасахьара аша аьлла юха. оха хӀара цхьа нахала даккхале дуй и кехат. Юха цо элира, ша хӀинца новкъахь ву ша, ша дӀа ма кхаьчча шен цӀарах вукхеран уьш реза балахь, тӀеязйийр ю ша, цхьаболчарна шен фамилеш оцу бухахь гайта ца лаьа аьлла дуй, иштта иза а дара. Ткъа ас элира, делахь дика ду шен оцу фамилеш язъе аьтто берг фамилеш тӀе а язъе, тӀаккха шен аьтто бахьана дуьйцуш, иза а тӀеязйеш, вукхеран фамилеш хӀунда язъе йиш яц оцу бух аьлла, иза а. Иштта и кехат сан а Жамбулате хилла болуш барт тӀехь, шаьш оцу кехат бухахь и фамилеш а язйина, хьадоуьйтур ду аьлча дуьйна, ши кӀира сов ха яьлла. Амма тхан хӀинца оцу кехате хьоьжуш кхин Ӏан йиш яц тхан, оха хӀинца царна кехат яздина, и кехат дӀатаса нийят ду тхан. И кехат шу тидаме дуьллур ду оха Дала мукъалахь. АллахӀ гуш волуш, ас дина долу къамел, цхьа а дош тӀетоха а ца хьаьжна со, тӀера дӀадаккха а ца хьаьжна со, тхайн гӀуллакх толо а ца хьаьжна со, церан гӀуллакх галдаккха а ца хьаьжна со, тӀаккха тхаьшшинна хилла долу къамел милла а шуна шуьйра довзийта а гӀоьртина со, но бакъдерг дийцира, хӀо юкъахь ха алсам дӀакхаьллинехь, хӀо балхо дуй, хӀо бин болх кӀезиг белахь а, и дӀасадохьуш долу кехат, цо и хан цо еара бахьана долуш, кӀезиг болх бинехь а, иштта хӀара болх тхан чекхбаьлла-кх тхан Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха АллахӀ реза хила массарна а, дика нийяташ долуш болуш бусалбачу нехан дуй. АллахӀ гӀо а дойла-кх вай дуй. АллахӀ вайн юкъахь болу барт, марзо а совбоккхуьйла-кх вай дуй. Ӏадика йойла шу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.